Иарбан ныҳәоу ҳҽаззыҟаҳҵаз? Ҳара ҳашкол 32 шықәса иахыҵит. 37 шықәса ҵуеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ зыхьӡу Има Владимир-иԥҳа Чарикбаиа Бамборатәи ашкол аҿы аус луеижьҭеи. Лара аиҵбыратә классқәа рҵаҩцәа аҵара длырҵоит. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны иоулышьҭхьеит 10-ла аиҵбыратә классқәа. Арҵаҩы ааӡаҩ Има Владимир-иԥҳа агәра ганы дыҟоуп, лара есышықәса лымч-лылша иацызҵо, аҵара злырҵо, лхатә хәыҷқәа реиԥш илбо, есымша ахәмарреи аччареи зцу лҵаҩцәа шракәу. Сара сзыҳәан ашкол аԥсҭазаараҿы зегьы иреиӷьу ҳаисшьоит. Сара сзыҳәан ашкол аҿы актәи акласс инаркны аҵаҩцәа исыдыскыло схатәы хәыҷқәаны исыԥхьаӡоит. Санрылаԥшуа, зегьы рхаҿы ирнызбаалоит схатәы хәыҷқәа. Убри акәзаргьы ҟалап, сара абрысҟак агәабзиара ааӡараҿы, аҵараҿы исызҭо алшара. Аҵаҩцәагьы лара убасҵәҟьа илзыҟоуп, ахәыҷы узныԥшыло асаркьа даҩызоуп, иурбо, иуҭо еиԥш ауп иуаауа иара иҟынтәи, лҳәоит арҵаҩы. Сара аҵара бзиа избоит ашкол аҿы. Сара ашкол даара исгәаԥхоит, ара сҩызцәа ауп, ҳахәмаруеит, аурокқәа, аҵара ҳҵоит. Сара раҵкыс апредмет бзиа избоит аматематика. Сара сырҵаҩцәа даара бзиа избоит. Ашкол 120 шықәса ахыҵра ныҳәа дууп араҟа аҵара зҵоу аҵаҩцәа рзы. Ргәы ацԥыҳәаны есыҽны ашкол ахь иныҟәоит. Араҟа сара исгәаԥхоит арҵаҩцәа изаҳзеиҭарҳәо аурокқәа, избанзар иҵегьы сара ара сҩызцәа, сҭаацәа реиԥш избоит. Сара ара аамҭа бжарак схазгоит. Сара исҭахуп ҳара ҳашкол иҵегь иҭбаахарц, исҭахуп иҵегь иԥшӡахарц. Бамборатәи абжьаратә школ аҿы аус руеит 52-ҩык рҵаҩцәа. Ашәышықәса азбжа еиҳаны зыԥсҭазаара аҵара аус иазызкхьоу реиԥш, иҟоуп ааскьа аусура иалагазгьы. Арҵаҩы занааҭ алызхыз зегьы ирымоуп еицырзеиԥшу аҟазшьа. Аҭоурых дызмоу ашкол ахь ҳшьапы анихаҳга нахыс, бзиа иҳамхабеит, рҳәоит дара иахлафшәа. Иахьазы Бамборатәи ашкол аҿы аҵара рҵоит 698-ҩык аҵаҩцәа. Иара аус ауеит ҩ-мшыԥҵәак рыла. Иҟоуп аԥсуеи аурыси рсекторқәа. Аԥсуа секторқәа рҿы аҵара зҵо рхыԥхьаӡара кырӡа еиҵоуп аурыс аасҭа. Ашкол раԥхьаӡа акәны ианаадыртыз зынӡа ҩ-класск ракәын иҟаз, иара иаурыс школын. Бамбора Урыстәыла архәҭа ахьыҟаз иабзоураны араҟа ирацәан аурыс ҭаацәарақәа. Убри аҟнытә ашкол аҿы рҵаҩцәас аус зуаз аруаа рыҳәса ракәын. Еиҳаракгьы аҵара зҵозгьы дара рхәыҷқәа роуп. Бамборатәи ашкол аҿы 11 класс аадыртит 1972 шықәса рзы. Иара аԥсуа-аурыс школны иҟарҵеит. Аус зуа арҵаҩцәагьы аҭыԥантәи аԥсуаа роуп. Ирацәаҩуп ашкол аушьҭымҭацәа, Аԥсны анҭыҵ еиҳау аҵараиурҭақәа ирҭало. Иҟоуп иахьҭоу аҵараиурҭақәа рҟынтәи ашкол адиректор лыхьӡала аҳаҭыртә грамотақәа анырзаарҭиуагьы, аҵаҩцәа адырра бзиақәа ахьрырҭо азы. Ари еиҳау ҽхәаԥхьыӡ ыҟам ҳара ҳзы, рҳәоит арҵаҩцәа. Бамборатәи аԥсуа-аурыс школ 120 шықәса ахыҵра иазку аныҳәатә концерт еиҿкаан Гәдоуҭа акультуратә хан аҟны. Ахәаԥшцәа идырбан ашкол аҵаҩцәа еиҿыркааз ашәаҳәара акәашаратә концерт, иара убас атеатралтә қәыргыларақәа. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.